sodled sy'n bodding o fideo yn yrlefyn vodka gyda'r hogiau blaen am ystinion Gennym ceinion, wobl lawr y lôn yn Ynys Môn efo bob bach o Guinness ac fercen Powys, hollol skent yn flint Einar yn fynt, torri gwynt efo dwy yn y slimog Mae'n hamor i'n milio, malu cacs efo cofi ar y sgwar Prynu potio gin yn spar Dyn o'n y ddalfa, Gweld o'n y bala Dawn i'r Stella Armstrong yn bus stop gyfalfa K.O. Newydd, yn cysgu dan y coed palwydd Pes yn rhwng babell yn nefyn A fynd ar y stryd Gerfyrddin Wali dros y pafin Ar y lefyn gin llan uwchlyn Ffriws yn ffrostrasol gyda poen yn fy mol David Shiver, Dwi'n meddwi just Gymru Dwi'n meddwi just Gymru Dwi'n meddwi just Gymru Dwi'n meddwi just Gymru Dawn i'r bottle o bells yn llan jingle wells Dawn i'r bottle o brandy yn cic ar gybi Goffing refyd sy'n asgas newydd Goffing bel, dwi'n gyrraedd bred Bottle arall y winco a joint Am am yr y soch Faint o lager please Dwi'n meddwi just meddwi Peint y seid yr lawr yn reidio Shwygyn sherry yng Nghaerffili Yfed masli atyn i'r ffordd i'r lelli Meddwi dros flipping Gymru Erbyn cyrraedd gwmwth ar Germany Teimlo fel sgyman o gymryd mami ma'n rhan Yn y sori lan am y fan Stop yn y cops ar ôl yfed algen pops Ac o'r can yng Nghefn y roi fan Meddwi'n gach yn cwm brydach Meddwi'n tripio'n fadar Drinking lunch o'r ceris yn y trin i Cam Peris Dwi'n meddwi just Gymru Chwech pwynt o lager, crisps, please Gyda'n ti'n gwrw, please? A dwi eisiau 3 whisky mawr a 1 gin and tonic a packet o scampi, diolch. A beth ti'n gael, Greg? Ti'n sgwr? Na, i fi sgol, ni gyd. Dwi'n meddwi just Gymru, iawn!